На самой справе Кацярына Мачалава нарадзілася ў Баранавічах і да Расійскай акадэміі музыкі імя Гнесіных у Маскве скончыла Віцебскую дзяржаўную музычную вучэльню імя Салярцінскага. Сёння ж яна выкладае ў Гнесінцы і гастралюе, і ўдзельнічае ва ўсемагчымых фестывалях ад Сербіі да Якуціі і Японіі, але не забываецца на радзіму. Мои концерты в Беларуси – это всегда самые дорогие для меня концерты. И я всегда очень жду этой встречи с моей любимой белорусской публикой. И я уже 17 лет не выходила на эту сцену, но именно на этой сцене для меня произошло очень важное событие. Здесь был конкурс, международный конкурс имени Женовича, который дал мне вот какой-то очень большой толчок. И я очень благодарна вообще этим стенам, этому городу, этой стране за все, что она мне дала. Нягледзячы на назву, у Мінску Кацярына Мачалава ў дуэце з Вольгай Сільвестравай зайгралі не толькі на домры, але і на мандаліне, на фартэпіяна. Прагучалі творы Бетховена, які ў канцы 18 стагоддзя ў Вене ён прысвяціў дзяўчыне, якая грала на мандаліне. Кацярына распавяла цікавыя факты пра інструмент, але акрамя канцэрта сёлета стала і старшынёй камісіі на дзяржаўных іспытах у кансерваторыі і правяла майстар-клас для студэнтаў акадэміі музыкі. Были представители из Бобруйска, Гродно, Могилева и Минска. Проходит это обычно шесть человек, играют что-то Екатерине Николаевне, по очереди, конечно, и она с каждым работает минут 40-45. Полноценный такой урок. Это очень ценно, потому что человек сам владеет домрой перфектно просто, и он сразу видит очень проницательно насквозь, что конкретно, чем помочь вот этому начинающему, а иногда уже не совсем начинающему. Вот были школьник, училище, и из нашей консерватории, Академии музыки, тоже студент был. Для канцэрта «Домра без меж» для гэтага інструмента былі адаптаваны класічныя творы Чайкоўскага, Рахманінава і Віталі ў аўтарстве чаконы якога зараз сумняюцца даследчыкі, але ад гэтага твор гучыць не менш прыгожа і дасканала.